Gesit bae. Maju. Patih apa getap? Maju. Kita sparring hari ini. Jangan sampai kamu menemukan cewek kafe. Sareng sami tunas titiang mriki, Ida Betara pacang napak. Nggih, nggih, sareng sami. Biasane lek. Biasane gede. Blok, blok. Aduh, aduh, aduh. Nah, jadi gitu. Hei! Ci mancing-mancingan stres bener deh, cai. Oh, lu stres? Duh, cai nolih. Nggih. Kengken wibawan patih, rakryan patih, tabing wijang, aling-aling, dini di Lemah Tulis. Punapi wibawan pepatih ring Lemah Tulis? Gen. Ya. Sapi. Dot nyontuin yoi tompel kengken prabawan pun sira. Prabawan. Rakryan patih. Terus. Udahan. Sat. Ada. Ternyata. Oh, oh, no, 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 no. Kaden ci gumi apa dini di payangan? Eh, cik, cik, cik. Iki. Ini kena susup. Weh. Oh, iki karena tebak kita tusuk gigi. Gara-gara patih stres, stres nyaman tiang. Apa tuh, Ri? Hah? Apa tuh, Ri? Adi cang apa, Haji? Tunggu tiang yo. Ini dulu ini. Tiga naik. Wah, tamak baterai nero. Iya. Bel. Iya. Tengah lagu. Batik semua tabuh rah dini. Kemol, kemol. Apa ko klinik Mas? Apa? Puskesmas. Oke. Klinik Mas. Puskesmas. Puskesmas. Terus, mari. Angkel lilo-lilo dahat, gumi becek dini di jagat. Dih, sapunika. Sing gedeg. Dong awak-ngawak. Dong awak. Pang sida waspada. Gitu. Apa buin dadi patih? Weh. Kaden Jaluh dadi patih. Nama sih? Patih, Rakryan Patih. Patih Sanga Patih. Betul. Oh. Yen sing cager do dadi patih, engalan cret mencret, sing mising tak yo. Sing mising cret mencret, langsung minum rit oralit. Munyi apa tuh? Bahasa Madura. Di Madura tak ada orang de. Ada, ada apa? Tak ada orang de. Kenapa? Yang di Madura ada hanya derang de. Derang de. Derang de. Ya, iya. Leng jeleng guging. Apa petang situ? Tak ada apa. Bel! Apa? Patih sing sakit, no, liak. Ah, patih orang ciliak. Ni patih sing sakit. Adi ci stres, nak to stres. Sangkal sing cager do, Den. Do, Den. Baru kena silet apa dah tu? Tusuk gigi. Tusuk semat kan si benuk. Sing nyak cara patih. Aduh. Wes sombong. Sombong tadi. Lho, patih. Yen dot nyoba patih, silakan. Siap. As! Simpanan, simpanan. Hei! Nggih. Terus. Ngamek Sang Parmarta Pandita. Ya, wajib, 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 wajib. Wajib, wajib, wajib. Apa? Wajib, wajib, wajib. Adeng-adeng ngomong. Wah. Wajib. Wah, seluruh aduh. Wajib sama. Bulan semawa. Ya. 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 Ayo, ayo. Wih. Kengken. Wajib bulan. Bulan kulat. Hah? Sing kemo. Dah, ujang ke pu. Air. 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 Pu. Uduk. Eh. Ya. Pu. Nen. Nen. Sing gitu. Sing kengken. Oh, kadiang. Wah. Sakit. Nuk cen batis. Aduh, cicing. Cicing orang cicing. Sing, jangan ditendang kakinya. Banyak pesu getih, eh. Wah, itu masih konslet. Kawingking, kawingking, tut lampah sira batu, tinggalang lemah gumi. Moyong. Wah, tamak bateren ro. Wah, ainuan payahnya. Sawang mojar kang kaji najarat. Udah. Ya. Tiang, titiang. Kali cerakan ke ruang sanak tu jangan itu. Inggih, titiang. Mangke rengenakena sojar pun sira tuan tu kayu mangke. Inggih, indik napi pamakastel pawecanan Palungguh Gusti Patih. Apan sipta ikanang jagat. Tuh, ceciren gumine pamekas. Sawit nian kapanung dutan sira Empu Siwa Gandu. Disuba ne kapanung putran sira Empu Siwa Gandu. Iya, temah-temahan malas tapa ristuas sira tuan tu kayu mangke. Kadi sungsut kayun Ida. Sawit nian pangeristan pun sira Ni Sumamang. Sumamang sane. Iya, iya. Anu mari wonten ing panepi sira jirah iraja. Oh, nika sane ngawinang sungsut. Iya, iya. Mangkin pikamkam Palungguh Gusti. Apanatan surut-surut ke sira Ni Sumamang, antek-antek Sri Warunating dirah. Sumamang pinaka sisian sira Walunata. Ngelaraken wicara naya sani. Lamah kasih ngerugena kanang jagat lemah tulis kayu. Sing suwud-suwud malaksana ngawinaya ane corah ngae wug dini di jagat lemah tulis. Kiwalya, ayo manas tapu dengan. Sapunapi mangkin? Yan sampun lumiring sira tuanta, sira Kebo Wirang kayu mangki. Yan sampun ngiring pamangkin Palungguh Ratu. Mesem kadi kanan kayu mangkin. Sira. Ni Sumamang ayu gargita kita rumiyin. Nah, Nen Cilia. Kenal, kenal, kan? Iya, iya, teka sira Kebo Wirang be prayu merjaya tinggal nika. Ni bo Gusti Patih Kebo Wirang ane lakar kematian. Opan kita nata surut angawi kasmala mereka jagat. Sing suwud-suwud nge uyut iku. Kira-kira? Ya. Lah, lumiring tuan tu jemujung wonten ing jagat sira panepi siring girah raja. Durus. Lumampah sira. Ngasih karu sira bahasing kesana. Siap. Maaf. Ya. Natana suwe sampun prapta mari catus pataning tirah tiraja. Wah, konden. Oh, masuk pemagine jaket subuh teka diki di catus pata. Sipta beda ikanan jagat kayu mangkin. Len ceciren gumi. Sida. Cihna jelek ada dini. Cihna jelek, eh? Ana geni angulayang angibon mari kanang akasa. Tuh, Dewa Ratu, padha api makebar. Aduh, neh, bedul. Tuh. Menawa ancang-ancang Ni Sumamang sadeng anyur tinuba. Mirip sisiane Sumamang. Aduh, ngrehakna ikanang pangnistia. Nah. Sampun. Nyumah mider buana. Muannya rang ring gringsing. Kadi tabuan Batara Pos matannya maloglot pelot. Suba nyuhti rupa ya lantas. Suba melekat. Pesu. Tuh. Ya. Sumamang. Sumamang. Liak nista kita. Ada liak nista kan ada pokoknya. Ya lacur cai. Iya mangkilah nemoni Kartika Masa. Galah luung lan jani pada centokan. Liak kawisayan tu. Nah, saja. Onyang urin sisian dini, kedeng sisia di payang désa melinggih onyang. Nah, tuh, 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 kita. Pang sing lan jani. Makelo patih makurung di kandang. Saja. Yén mati pét patih dini. Nah. Nyi ngelanjut mayah cicil nyi nah. Ada ya. Adi stres masalah rumah tangga. Ini. Pemasrah patih kena cicil. Patuh, si jeliun butang si jacang. Adi beci. Eh, sorry, bro. Lan jani centokan. Nah, Bang Garwan. Segera. Luir kapinawa wismanta. Kemo, kemo, pang kena becek. Gesit becek. Maju. Patih apa getap, maju. Kita separing hari ini. Biar tidak percuma, patih stres tetapi baik hati. Hei! Sumama! Iya. Iya. Asik-asik nyi pules, cang gesit mati sendiri. Iya. Sing lah perhatian. Ngerti lah nyi dek, eh? Nah, ini di muka aku. Nah, ini maraman. Nah, silakan belajar tidur nih, Paman, tadi. Silakan. Gesit-gesit kok di marung. Oh. Berarti si mau memandu. Jadi Bu Aman nih, Bu Aman. Biasa kan ya? Oh, gitu, Paman. Sumama. Sumama. Mau nanti apa kita pakai? Kalau dia apa lagi bunyi? Bukti bobab tuh ya, nih. Oh, bobab, kena pokoknya. Mau nanti Durga Perawi, lama kena cita, sida kasih widaning sisian mau bersama. Oke, dah. Pangunyo nyemah anake buku deh. Nistaning nista kita pada lihat. Nah. Wah. Lihat. Miskin kamu. Iya, iya, tiki sampun pauruh, ri kawisayante. Nah, tadi mesti pakai. Nah. Apa kawisayannya ini? Kita pawe panugrahan Hyang Birawi marwata di setra. Ayo. Mohon panugrahan Hyang Birawi di penguluning setra. Makabehan, liak makabehan, angulayang, angin baribet. Kiwala kasamuakna. Nah. Iya, iya, teki beprayo merajayo, cang kal nampah jai jani. Sing buangan. Nah. Inggih. Ambek mari kandang sanjata. Muap wipraya hancur di kandang saluar. Wow. Separuh. Uli telun bernyanyi. Ada encik. Misi lengis pelet cewek janda. Jangan sampai kamu menemukan cewek kafe. Apa artinya kau timpal ada endo? Memangnya ada aroma duren? Ini misi pelet jaran guyang. Wih, jaran guyang. Jaran guyang ini mundur ini. Cuci mancing-mancing kencang gede. Urin Sumamang, pangtain pesta di Pura Bali Agung ben mani pesta Tum Sumamang. Tum Sumamang. Tum meri Sumamang. Tum meri Sumamang. Tapi gendeng ini aja makin bersiap. Tum meri yahi. Ya. Sumamang. Weh. Cina tas malu. Nyén. Tatas aja. Ketatasan nih. Adi ketatasan. Kemo. Kemo kijau. Eh. Ci kemo, cang isi. Cang pati. Jangan sorry, bro. Cara ngomong aja ading, Ci. Datang. Kumpel ijo nih. Masih ke puskesmas. Eh, ngantek. Aduh. Wah, dikit, dikit, dikit. sing peduli mablélos basang ci dini nyén. Orang, orang, orang. Nih, apa? Nih, sabar. Sing ujang santai negak di warung itu. Man, tadi cuki kuci kuci aja ragané kan. Sabar. Tai. Mana orang kayak itu kan nyak nafsu. Sabar, sabar. Waduh. Mirip sing nawang nyén pandung. Nyén kadén pandung. Nyén kadén nawang. Duel kok, men. Lo ini sing Maria nih. Aduh. Kesiap, pandung apa? Ada sih, terus yang tetap. Apa kata yang sih? Ya kayu gitu. Cang serempet motor di melinggih pang ci nawang. Serempet motor kan jejak. Wah, goblok, aduh, mati sih, Ki. Yé! Mak lihat, Ci. Iya, udah dulu ya. Iya. Iya, iya. Ci stres ya dua. Wih, Pak, ada di bawah. Wih, itu kan jejak, Ci. Wih, kuncinya itu. Sisi ada liut apa? Mau, Ci, Ci. Simpen, Ci. Ci, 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 Ci. Coba, coba. Let's go. Oke. Tante. Tante Mambang. Kita lagi nonton sinetron. Sekarang, sekarang. Yan ci senam semengan. Lanjut, Abang. Kadi apa? Sumambang ke salon. Kenapa, Miki? Miki? Coba, coba, kan? Petasan. Cek. Adi cang orang ci. Ini orang ya dua kan ini. Jadi kalau nggak salah campur gizi, campur sekarang. Anak wis mama, anak wis ke bapak. Nah. Ah, ternyata baik-baik aja bisa semua banget. Saksinya! Iya. Jangan mati. Konén. Saksana. Tadi, tadi, iya, iya. Anjing Sang Hyang Widi. Konén tedun, konén tedun. Hah? Tekune. Jangan dijinnya. Ternyata pengenalan di ada jejak nih. Jo masih. Iki gamal lah, kayak musuhnya bukan teko. Gamal. Cip, cip, cip. Om kesamo kena. Wah, pakulun yang, yang Ibu Pertiwi. Iya, iya, teki dutan sira. Empu Siwa Gati. Nah. Bepraya merjaya gati di kanang sira. Ni sumamang kayumak. Lamakaning asung lugra kasidanta sira. Rakrina patih kebo wirang. Merjaya sira. Ni sumamang. Moyong, Nek. Apa moyong? Jangan udah. Sumamang. Sumamang. Rehakena kawisayata menati apa kita mangké? Nah, pas sekada, Pak. Ya pang saja ngendih, yén mula saja totosin sakti, pang jani suba édéngang, nyén ada dini di cap-capan umah. Pang sing pocol, waké mai nyejek natah nyainé, dot macentok. Nyambungan kancut. Lan jani cara siap pada tajin. Nah. Pang karuan kalah menang. Sobang. Apa ya anu ne mula reregat sing wani ngedeng ibu, Sumamang. Jejak ibu. Ngirangan wacanan palu. Ningeh raos benyone, kebo wirang, suba kelota. Ngejar-ngejar. Rasa Rangda. Hampir libur 2 tahun. Tumbén ada nang alih panduk. Sing kéngkén daripada hoyong jumah. Wéh, misi jempol, pang kéngkén. Oredi artiné lek ati ngamatiang anak pules. Benar. Tan wenang Palungguh Gusti ngamatiang anak pules. Bajet sira baé. Om. Oh. Kita gitu kan? Ya pules. Bukan, itu mantrané. Iya. Yén patih bepengalaman santai mainé. Oke, kéngkén, kéngkén. Yén patih maro-maro grogi. Grogi mainé. Cara tompél batis matatu. Wah, sing tebel sabuk mai ngenot kepayangan. Saja. Sing cara sokir. Iya. Jelema bawayah. Oh. Uban buka kati. Wow. Ya, cara cai setengah. Wayah. Bon gah karpet gitu. Cara ngabén suud ngajum buin nganyut. Sing cara Gusti Patih. Nggih. Nggak sebut berat. Sengal-sengal. Yang penting sehat. Karena aku sering minum susu bendera. Aku anak Indonesia. Nggak barang ngomong si keras gede-gede punya itu. Maju. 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 Tah, nah, yang kene. Sing sabar, sing sabar. Wis sombong Patih. Nyinglah panak ini. Nyai Loji. Ini sama takon ada pada sombong ini. Bedok cik cek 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 cek. Wih, sombong. Kolega. Alon-alon, alon-alon, Gusti Patih. Wih, ngebiur api niki. Aduh, api niki. Gusti Patih, alon-alon, tuh, ora, tuh. Alon-alon, api, api, itu api. Kerja rikraman pun sira rak kena patih kebo wilang kayu maki. Terus. Hidup lampu, lampu hidup. Hidup bang biasa lampu ke. Ada apa kita hidup? Semua kita. Apa sing jangan? Aduh, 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 kang, kang, kang. Apa ni? Apa pinjam? Hei! Sumamang liak nista gitu. Makumu-kumu natan rumasa rising sal parilaksana diri. Sing rasa-rasa ngeblek. Lampu, lampu hidupang biasa sami. Kita sing sal amanung Sultan Sida Empu Siwagata. Lama kaning sida kita ngrugena ikanang jagat panepi siring Kadiri Raja. Tentu kita kerajaan. Nggih, nggih. Wakot, wakot, bisa memang. Hei! Hei! Lantar bahaya kita ya, ya. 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 Alon-alon. Balik. Ya. Mi ini kok, tapi Goda sih, mana? Biar kita. Banyak penyebabnya lah, goda sih. Mau janji soalnya. Apa makannya ring Hyang Betara? Mangké, mangké, talang.